Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini n wass-akini, srid beddemma, ass-akini ara d-yawin ɣef temlilit i yettilin akka tura dihin di Qsenṭina gar terbaɛt n la JSK, ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, akked CSC Ccabab n Qsenṭina. Malheureusement, ad nebdu imahat s yiwen usali ur yessefraḥ ara, imi akka ifuk uḥric amenzu n temlilit akini, anda texṣer la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen. Sin yiswiyen, tewwi-d iswi amezwaru d CSC, sin ɣer-s Uqasi yegalizi-d, i taggara wwin-d tarbaɛt n CSC, tewwi-d iswi wis sin. Tura ruḥen akkagi ad snufsen azal n rbeɛ n ssaɛa, wa d-uɣalen, wa tkemmel temlilit akini. D timlilit, ad d-smektiɣ kan, n wass wis 16 tilɣuɣa, deg uḥric-ines amenzu, la phase aller, anda d amfarag umi qqaren Buderbala i d-iɛawen Serraǧ akked Zerhuni akked le quatrième arbitre Kadara, d wikini i iqublen timlilit akini ar tura yettkemmilen, xas nwala yella-d kra les contestations, surtout i tama n Qsenṭina, imi i d-égaliser la JSK, ur ufan ara iman-nsen, kecmen yiwet lḥala, ladɣa l'entraîneur-nsen ikcem-d pratiquement ar unnar, acḥal d abrid i yerza ɣur-s umfarag, ad s-yini uɣal qqim di lḥedd-ik, ur ilaq ara ad d-tkecmeḍ akkenni. Donc, lḥala ḥercawet i d-iban dihina, meɛna neḍmeɛ la JSK quand même ad d-égaliser, ou pourquoi pas ad terbeḥ, xaṭer quand même tturaren, xas nwala Qsenṭina ttaṭakin ur ḥebbsen ara, yeɛni wten lmeǧhud-nsen ula d nutni bac ad d-awin, ad d-rnun iswiyen, xas akken wwin-d iswi wis sin, ur qqilen ara en défense neɣ mazal ttkemmilen, bɣan ad d-rnun, bɣan ad nɣen, akken qqaren akken, ils vont tuer le match s iswi nniḍen. Meɛna normalement la JSK ur ten-ttaǧǧan ara ad qablen, ad xedmen ayakini. Donc aql-aɣ srid, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, akka t-id-nexdem, donc c'est un direct, anda ad nwali les images akka kra, imi ara d-uɣalen, yettɛedda-d i tiliẓri TV6, donc tzemrem ad truḥem ad twalim ar dinna. Tura le score, akka t-id-yenna Ḥusen Benufla, c'est 2 à 1 i terbeḥ Qsenṭina. Donc, bien sûr, tura ad nuqem, lmezwir kan ur bɣiɣ ara ad d-xedmeɣ le score, ad d-ibin, tura ad d-ibin, akka ṣebret-iyi ciṭuḥ kan, ad t-id-nexdem, 2 à 1, bien sûr, i terbeḥ Qsenṭina, ha-t-a, ad t-id-nexdem, akka t-id-yenna Mass Benufla. Voilà. Donc, c'est fait. Voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, neḍmeɛ la JSK quand même ad tdafeɛ ɣef yiman-is, leqdic-is yettaẓ ar zdat, acḥal ayakini ur texṣir ara, acḥal ayaki trebbeḥ les matchs-ines, neḍmeɛ ula d ass-akini ad texdem agemmuḍ lɛali, ma ulac akk ya ad d-tawi match nul di Constantine. Qqimet-d yid-neɣ, ad nuqem, ad nkemmel, bien sûr, ad nawi kra isallen sya u sya. Donc, ad ketbeɣ kan dakini première mi-temps, première mi-temps. Tfuk la première mi-temps, donc voilà. Bac wid i ɣ-d-yettwalin ad d-fehmen belli aql-aɣ la première mi-temps. Voilà. Donc, c'est fait. 2 à 1 i texṣer malheureusement la JSK. Mazal, mazal ar zdat, ncallah ad d-égaliser, ou pourquoi pas ad terbeḥ. Qqimet-d yid-neɣ. Tzemrem ad d-tessiwlem ma twalam le match, ma tebɣam ad d-tinim awal-nneɣ, s ttawil n Viber, ar 07 72 13 88 88, akka d-tettwalim dakini. Daymen ɣelṭeɣ amek. Donc, voilà, voilà, hata numéro. Numéro 07 72 13 88 88. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Voilà, nettkemmil. Nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, siwlet-d. Tura, ma tebɣam ad d-fkeɣ kan ismawen n wid i d-ikecmen, le 11 i d-ikecmen uraren, bien sûr, Dduxa di les bois, umbeɛd sin ɣer-s Geṭṭal, Ccixi, Buḥkak, Ṭalaḥ, Cennan, Uqasi, Bumecra, Ben Saḥa, Ben Sayeḥ, capitaine d'équipe, akk d Nezla. Ɛmara Swayeḥ ihegga-d les remplaçants, Sidi Ṣaleḥ, Dumbia, Kerrum, Ḥerrag, Mwaki, Ɣanem akked Menṣuri. D wikini ara d-isekcem umbeɛd, soit imi ara tebdu kan la deuxième mi-temps, soit pendant le match. Donc, ad nerjut, ad nwalit d acu ara d-yilin. Voilà, ma tebɣam kan ad d-uɣaleɣ ɣer la 16e journée-akini i yuraren iḍelli, lḥaqiqa, ḥaca timlilit-akini gar CSC akked JSK i yuraren ass-akini. Iḍelli llant-d akk temliliyin deg inurar n tmurt, Nnehd akked la JS Ṣawra. Terbeḥ la JS Ṣawra deg unnar n Nnehd sin yiswiyen ɣer yiwen. Larebɛa akked Rulizan xedmen sin yiswiyen ɣer sin. Lwidad n Tlemsan terbeḥ Lmuludya n Wehran yiwen yiswi ɣer ulac. Paradou i d wara turar la JSK di la prochaine journée, la 17e journée. Donc, le Paradou, nettat tekrazi pratiquement Celɣum Lɛid, 6 yiswiyen ɣer 2. L'Olympique Lemdiyya texṣer deg unnar-is zdat l'USMA, 3 yiswiyen ɣer 1. Ma d NC Magra, nettat terbeḥ CRB, 1 yiswi ɣer ulac. D timlilit i texṣer, tis tlata i texṣer CRB mi tebda tilɣuɣa. Sṭif, nettat terbeḥ Biskra, 2 yiswiyen ɣer ulac. Ma d Lmuludya n Lezzayer, nettat texṣer deg unnar-is zdat l'ASO Cclef, 2 yiswiyen ɣer 1. D yiwen n match vraiment très fort, nwala-t, vraiment turar l'ASO, texdem lmeǧhud-is bac ad tawi. D'ailleurs, akken t-id-yenna l'arbitre, mačči l'arbitre, l'entraîneur-ines, asleɣmay-ines, yenna-yas: "Nruḥ-d s nniya ad nerbeḥ, nerbeḥ." Voilà amek. Donc, yiwen ma iger nniya-s ad yerbeḥ, ad yerbeḥ. Ma iger deg uqerruy-is ad d-yawi match nul, yezmer lḥal d ayen kan ara t-id-iṣaḥen. Ma iruḥ ikukra, ikukra, donc, bien sûr, ad yexṣer. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef la 16e journée. Balak kan, ma tebɣam ad nesken le classement. En attendant, bien sûr, mazal, amek i s-qqaren, voilà, surfet-iyi, ad nwali le classement, ad nwali le classement, anda yeqqel le classement-nni, daki, daki, ata le classement, classement provisoire. Ay ma tfuk temlilit-agi n CSC, d wamek ara d-ibin le classement, bien sûr, llan des matchs en retard, kul yiwet, kul tarbaɛt amek. Akka d-tettwalim, CRB attan i tqacuct tilɣuɣa, tesɛa 33 n tneqqiḍin, turar 16 temliliyin, tettabaɛ-itt-id la JS Saoura, 31 n tneqqiḍin, tesɛa, turar 16 temliliyin, Lmuludya n Lezzayer tesɛa 27 n tneqqiḍin, meɛna tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil, nettat akked la JSK. Lparadu diɣenni tesɛa, attan deg umkan wis xemsa, tesɛa 27 n tneqqiḍin, d acu, tesɛa snat temliliyin n leɛḍil. Anta nniḍen, l'USMA, donc, l'USMA nettat tesɛa 26 n tneqqiḍin, mazal-as timlilit n leɛḍil akked la JSK. Biskra tesɛa, deg umkan wis sebɛa, tesɛa 25 n tneqqiḍin, turar 16 temliliyin, donc ur tesɛi ara, pas de match en retard. Deg umkan wis tmanya d CSC s 25 n tneqqiḍin, d acu, tesɛa snat temliliyin n leɛḍil. La JSK, CSC, nezmer ad d-nini, aruma snat, en attendant ad tfak temlilit-agi n la JSK. Donc ad tesɛu yiwet temlilit n leɛḍil kan. Ma d la JSK attan deg umkan wis tesɛa, tesɛa 24 n tneqqiḍin, 24 n tneqqiḍin, tesɛa tlata temliliyin n leɛḍil, yiwet d takini neɣ Qsenṭina. Voilà, grosso modo, ad nessiweḍ ɣer la JSK, c'est pas la peine ad nkemmel ayen, ad nuɣal mbeɛd ɣef trebbuyaɛ nniḍen. Atan akka tura i d-uɣalen yimyuraren n la JSK akked CSC, uɣalen-d ɣer le terrain, akka tettwalim dakini. Donc, uɣalen-d akka tura dɣa ɣer le terrain bac ad uraren, akka d-tettwalim, tebda la deuxième mi-temps. Nniɣ-awen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, inwet-d d acu i twalam deg uḥric amenzu, amek i twalam timlilit-akini. Voilà. Mazal, donc, score 2 à 1 gar la JSK akked CSC. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Voilà. Voilà, nettkemmil, ma tebɣam, nniɣ-awen ad d-tessiwlem, d acu i tettwalim, le match atan yuɣal tetturar la JSK actuellement akka, tettaṭaki, normalement ad d-tawi iman-is, ma tkemmel akkagi, ay, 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 yerra-tt-is, yerra-tt-is. De justesse, de justesse, qrib i d-égaliser la JSK, normalement ad d-égaliser, nekk ḍemɛeɣ ad d-égaliser, umbeɛd ad terbeḥ. Voilà. Ad nuɣal balak ɣer temsalt-nni n Royal Léopard, balak kan ad d-nini awal belli la JSK ur teqbil ara yakini, meɛna yeffeɣ-itt ufus, akken qqaren, ur tezmir ara ad texdem kra. C'est la CAF, tdécidi d la CAF, il n'y a pas de voie de recours ɣef temsal akka am tikini. Donc, ad yili ur tesɛiḍ d acu i tezmer ad texdem dans l'immédiat. U diɣenni ilaq kan ad d-nessefhem belli tarbaɛt n la JSK mačči ḥaca nettat i yettewten sɣur la CAF, uya d tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, akken teẓram, le stade-nni n Japoma, c'est tout un problème. La CAN akkin i tbeggen-d belli imḍebbren ifriqiyen n ddabex uḍar ffɣen i le cadre n le sport, les organisateurs, wid yellan deffir, tura ur d-neqqar ara d imḍebbren ar zdat, wid yellan deffir yetturganizin, yettuqamen, ttadin tiqeftin. Voilà, neɣ tiqellaɛin, kul yiwen amek yeqqar, d ayen yessawḍen imahat timsal ad ḥercewit, kul yiwen yettuqam deg wayeḍ. Twalam tarbaɛt taɣelnawt tewwet-d deg unnar-nni n Japoma, tessaweḍ la CAF tura, tugi ad testeɛref s inurar nniḍen yesɛa tmurt n Lezzayer, akka am annar n Sṭif, akka am inurar nniḍen, anda tezmer la compétition akkenni, les groupes ad d-ilint. Malheureusement, akka twalam, tessufeɣ-d la CAF, tenna-yas testeɛref kan Tchaker akked terbaɛ, annar n Tchaker di Blida akked 5 juillet, wiyiḍ ur ten-teqbil ara bac ad tturarent trebbuyaɛ deg-sent. Donc, ayakini akk, il y a un jeu de coulisses derrière, il y a des pressions, il y a, ḥadret ad as-tinim kan akka, ur llant ara ssebbat, il y a des conflits, bla ma nekcem s ttfaṣil, ilaq ad tfehmem, ma tfehmem-tt akken i tt-fehmeɣ, akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat, ad t-id-iḍker Rebbi xir, yenna-yas ma tfehmem-tt akken i tt-fehmeɣ, ad nruḥ ad nɛezzi tafsut, tafsut i Tefriqt temmut, ad nruḥ ad tt-nɛezzi. Xaṭer la CAN akkin-i tbeggen-d aṭas, aṭas iɣeblan. Voilà. Waki kan, ad ḥebseɣ kan dakini. Nettkemmil. Il y a un coup franc pour la JSK, rrif les bois n Qsenṭina, neḍmeɛ, ncallah, ad d-égaliser la JSK, akka en direct, ad t-twalim, imahat, ncallah, ad d-égaliser s yes la JSK, voilà, akka tettwalim, voilà. Non, ur iɛedda ara, ur iɛedda ara, c'est dommage. Voilà, c'est dommage. Icebba-yi-d Rebbi ad nruḥ ad nwali timlilit akkin s leɛqel, ad nuɣal i taggara-ines, wa ad neqqim yid-wen, ad d-tefkem les réactions-nwen, akka pendant le match, imi ahat yeṣɛeb akkagi. Donc, ad nuɣal mbeɛd ma tebɣam. Tanemmirt-nwen, ar tufat.